Hola amigos, les presento nuestra manta ignífuga, que significa que es incombustible, es decir, aguanta altas temperaturas, especial para soldar en lugares complicados, bajo muebles, cerámica, cerca de pintura, todo lo que significa proteger el recinto. Esto aguanta altas temperaturas, como dije anteriormente. Vamos a hacer una prueba. Como verán, yo tengo mi mano aquí y tengo la llama directa y no pasa absolutamente nada. A lo más se siente un poco tibio, obviamente, pero no penetra la temperatura hacia el exterior, por lo tanto protege el recinto perimetral, ya sean muebles, cerámicas o pinturas.